What's up, guys? Welcome back to another video. Did y'all miss me? Cause I missed y'all. Like really, I missed y'all. Like guys, I'm so sorry. I have not been recording. I had some things on my own to worry about. But yes, I am back. And I know I keep saying I'm back, and then I ghost, but I don't want to ghost no more. I want to be back and back and back. Like I want to stay. I want to stay. So. Oh my gosh, y'all. Today's video is really, it's gonna be a lot of emotions going on because if you don't know, if you haven't known yet, but I'm pretty sure everybody know, his son is no longer in life. And oh my gosh, bro, I can't believe, I can't believe it. It don't make sense to me. It don't sit right with me. And I don't think it ever will. Like, it doesn't make sense at all. I can't understand it, like, honestly. But today's video is in honor to Hee-sung. Man, that thing got me emotional, for real. But, today's video is ENHYPEN moments that I am still wheezing in 2026. And y'all know it's never a bad moment with ENHYPEN. It's never a bad moment. Like, these boys they drop good music. They are funny. They just top tier. Like, they everything. And I don't know, like I said, it's very emotional. Like, I don't know. If I end up crying in this video, I'm sorry. I'm sorry, for real. But let's get straight into the video. I'm gonna try to enjoy this as much as I can. Next question. When? Hey, Jay! Oh, smell! 엔하이픈의 인사를 보여준 중 지구에 운석이 떨어져 곧 인류가 멸망할지도 모른다는 뉴스가 떴다. 엔하이픈에게 운석을 막도록 과거로 이제 타임리프를 하라고 임무를 줬는데 타임리프할 시 엔진과 엔하이픈은 다시 만나게 될 수 What is he 없다. saying? 이때 나의 대답은 넘버 1. 비록 엔진을 다시 만날 수는 없겠지만 인류의 멸망을 막기 위해 과거로 타임리프. 2번. 언제까지나 우리는 운명을 함께하자. 이렇게 운석을. 근데 저는 2번. 운명을 거스를 순 없다. 1번은 그러면 엔진분들이 속상해할 수 있지만 2번은 그러면 인류 전체가 속상해할 수도 있어. 근데 솔직히 하지만 언젠가는 인류는 멸망을 해요. 아니 근데 wait. Yo, so Jake is like, 그건 모르는. boy, I'm not ready for that. 타임 리플 해도 그걸 못 하잖아요. 여기서 일단 이제 중요한 거는 현실적으로 이게 가능하다 아니다를 여부를 판단하는 게 아니라 가능하다고 봐봐요. 근데 현실적으로 과거로 가는 것보다 Over here we OT7, okay? 뭘로 약간 맞춰서 그냥 그거 우주에서 터뜨린다거나 자 그렇게 하는 게 훨씬 현실적이지. 과제를 부릅시다. 네. 운석을 막아서 우리 엔진분들을 다시 어차피 엔진으로 만들어야 돼. So- 영영 못 막는다고요? 그러면 안 되는데. 네, 천국에서 보겠죠. 저는 2번. 그래도 지옥 아니어서 다행이다. 저는 그러면 엔진을 꼭 끌어안고 이제 2번. 그게 해피엔딩인 것 같아. 해피엔딩 맞아. Oh my gosh. 홍수 같은 오케이. 1번 했을 텐데 2번 하겠습니다. 뭐요? Come on, I got this. 그냥 좀 평소답지 않아요. 오늘 홍수 춤에 그런 이런 비슷한 영화를 한 게 본 적이 있어가지고. 어벤져스 엔드게임. 이번을 고르겠는데 엔진도 물론 See, y'all, I'm so focused on their faces. I didn't even hear the question. All I hear is Ubon. 난 너랑 I don't know how to say two. But yes, that's all I'm hearing. That's all I'm 스타들 hearing. 같이 죽을 거예요. 난 살고 싶어. 난 너네랑 같이 살고 싶어. 그러면 같이 가야죠 우리. 아니 갈 때 안 멀었어. 100년은 남았어. Oh wow. Okay, Jay. I like that. 근데 잘 모르는구나. Ooh, I know that hurt. 잠깐만. 어딜 때리는 거야? 조심해. 실수였어. You should go have a listen.
It's so good. You might not know Japanese. I don't know Japanese. We know. 그냥 이게 더 쓰고 싶지 않냐? 이게 더 쓰고 싶지. That's that meme they use for everything, bro. I think it's that one. 이제 나와라. 아니 이 사건은 진짜 따끈따끈한 사건입니다. 따끈따끈한 진짜 따끈따끈한 사건. 암스테르담에서 이제 2대 앵콜을 하는데 제가 노래를 이제 부르고 있는데 제이크랑 이제 제이가 갑자기 옆에서 계속 막 오버를 떨어가지고 제이가 좀 이제 잘하는 He look like a grandpa doing that. Oh, Jay never catch a break. Jay can never catch a break. I cannot. 아니 근데 그때 제이 형 표정 보면 진짜 신나했다. 근데 진짜 내가 노래를 불러야 되는데 나는 어쨌든 내 파트 노래 불러야 되는데 그 제이가 계속 내 팔을 막 쳐. One thing about Suno, he gonna laugh until he cry. 이제 각자의 입장이 있는 것 같아. 앵콜을 약간 오늘 위해서 아껴놨잖아. 그래서 나는 약간 신이 난 것도 났지만 다 같이 마지막에 이게 좀 했으면 좋겠어가지고 내가 사실은 그 파트 전에 이게 좀 불러봤어. 근데 제이가 뒤에 있는 거야 혼자. 그래서 내가 제이를 갖고 얘를 좀 흥분을 시키고 이렇게 했어. 그래서 밀어 넣어가지고 나를 막 치고 난리가 났어. 근데 이제 그 엘베를 탔는데 나는 재밌었다 했는데 이게 뒤에 봐 이게 갑자기 하는 거야. 나 끼어들 틈이 없어서 말을 못했어. 너 잘못이야. 그때 제이크 형이 여기 앉아서 이러고 눈치 보고 있었어요. 이거 누구 아닌데? 아니 난 정확하게 난 혼자 뒤에서 그냥 혼자 재밌게 놀고 있어. 내가 들어갈 타이밍을 생각을 하고 있었어. 같이 모일 테니까 분명히. 하고 저는 뒤에서 계속 누가 허리를. I love how the subtitles are so big because for people like me, we need it big. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine. Oh my gosh, I cannot. They so loud for what? 진보자로 나왔어. 팬분들이 막 올려준 게 너무 웃겼어요. 그래서 거기 뛰었어요. 결국에 제이크 잘못했냐면서 우리는 넌 주력이지? 그치? 진짜? 어디에 들리지? 나를 대면 상황 때 화내고 아는 사람 알려줘. 아니 대면 상황은 아니지. 너 영상 봤어? 그 뒤로 팬분들 올려주신 거 봤어? 응. 그걸 뭐 어떻게 내 잘못이야? 진짜. He's like, I don't think he watched the video for real. The real reason. Round 2. 어쨌든 너가 날 치긴 했잖아. 그러니까 친 거는 맞죠. 나는 뒤에서 밀렸어. 밀려 거의 이렇게 했는데 이렇게 근데 저도 너 잘못이 아니야. You're not getting it. It's not clocking to you. It's not clocking to you that I'm standing on business. is He's it? standing on business. 일단 제대로 봤거든요. 근데 제이 형이 너가 얘기해봐. 제이크 형의 뭔가 손이 딱 닿자마자 갑자기 막 점프로 엄청 뛴거예요. 그러니까 한선이랄까요? 그래서 제이크 형이 멘토 쓰고 그러니까 제이크 형이 막 일부러 이렇게 말하는 게 아닌데 제이 형이 갑자기 왜 이러고 승관이가 어디를 마이크에 그러니까 제가 이게 노래 부르고 있는데 이게 뒤에서 계속 쳐가지고 이게 마이크가 손을 건드리거든. A few moments later. 근데 내가 보니까 내가 막 그렇게 막 흥분시킨 것까지는 아니야. One thing about Hyper, they gonna start a conversation, and baby, these boys are not gonna stop. They not gonna stop for real. They don't never stop at all. 진짜 웃긴 게 우리는 사진 찍기 전까지 싸우다가 그러면 이제 거울 좀 Nikki looks 보다가 so good with the 너 blonde. 누군데 That's 하시면 his 됩니다. natural color, okay? 너 누군데? Bro, Jay is. I don't understand this man. 안될것 같아. 대사는 He is 재밌지. funny. 프리스타일로 해줘. 조연출인데요. 거울아 거울아 이 세상에서 누가 제일 예쁜이로 가겠습니다. 1인 2역이 아니잖아요.
네, 조조 연출인데요. 조 연출이 했던 것처럼 하고 얼굴을 좀 쓰다듬어 주세요. A few moments later. He's all 가족을 confused. 지키려면 더 부드러워야 돼. 가족을 지키려면 더 단단해야만 해. 탕스텐처럼. They chose the right person to do this. Meanwhile, 아니 배달원이 서명받는 거야. 컴퓨터 요리모 flashback. 컴퓨터 요리가 요리모나 아나나 아르면 이제 했더니 목소리 아니냐고? 아니지 그럼 나 목소리 아니야. 나 학생 때 사귀었었어. 목소리 아니야. 댓글로 목소리라며도 내가 언제? 나 목소리를 한 적 없는데. 초딩 때 사귄 건 사귄 거 아니지. Okay, now y'all trying here. Don't do that. 어제 Don't do 남자친구랑 that. 헤어졌어요. 아이고 웃으면 안 되는데. Show I don't blame you. I don't blame you. I'm the type to laugh to in a serious situation. 결혼할 거 아니잖아. But these boys are hilarious. 우와 아 돈키호테 살 거 많네. 그런 것도 봐라. 형국이었어요 그냥. 내가 여기다가 돈키호테 살 거 없을 것 같다 했는데 근데 그런 게 재밌어. 매일 먹으면은 다 있어요. 막 자전거도 팔던데. 자전거도 팔아? 먹어봐 지금. 아 입욕제라고요? 입욕제래요. 아 진짜? A few moments later. I think I remember that line. 근데 Where he kept 이름이 repeating the 잘 same 되는 thing 거야. over and over. 근데 지금 약간 사자가 맞아요. 내가 괜찮아요? Yeah, that one. 뭐야? 왜 이래? Joel, pay your internet, boy. Your Wi-Fi 아니 ain't working. 그걸 물에 넣는 거네. He's doing his own thing. 이거 4개 중에 하나래요 이거. 그거는 입욕제 아니고 그냥 비벼. Oh my gosh, these boys are dumb. 오케이. Okay. 그냥 저랑 싱크 좀 안 맞는다. 많이 안 맞아. 너가 느려. 뭐야? A few moments later. 됐죠? 됐어. 오케이. Where were he at? Like, what the heck? 거의 슬로우 모션이야 지금. 맞아요. 라멘. 와 이제 그거 들은 거야? This nigga said ramen. 너가 지금 완전히 맞아요 라멘. 맞아. How is Son Hunda laughing? 목소리가 안 돼. 네 돼요 이제. 이제 되지. 네, 이제 들려요. 오케이. 아니 에너클라 지금 들려요. 에너클라 있잖아. 네 지금 들려요. 야 그것도 다시 키자. 왜요? 오케이 형 손 올려봐요. Wait, let me stop before I fall. 맨날 하지. 아 진짜? 나 남자 말 안 믿어. I don't blame you, girl. Period. I don't blame you. Eating Chipotle. Woo. How is it? Good? It's good. How is it? Way too high. Oh, way too high. Too good. It's still good. I like this. I really like this car. Oh, it's good. What animal is Jay? Oh, am I an animal? Oh my gosh, y'all, it's done. I can't believe moving forward, we're not gonna see Issa.
I hope y'all continue to edit OT7 clips, please. I need it. I can't live without it. Please. Oh, Hobby's ruining the group, bro. I'm sick of them. Believe, whatever. Oh, but thank you guys for staying to the end of this video. I really did miss y'all, like, for real. Like, I miss laughing with y'all, for real. Like, we are family, okay? We are like this. We are like this. You feel me? But yeah, thank you for staying to the end of this video. I hope you enjoyed it like I did. Like, again, we all miss his son. We OT7 around here. Around here, we are OT7, okay? We love all the members. And like, comment, and subscribe other videos you want me to react to. You know, your girl's back. And I'll see you in the next video. Bye.